Evet, arkamızda görmüş olduğunuz gibi aslında kocaman bir Noel ağacı var. Tabii Aralık ayı gelince Avrupa Parlamentosu hemen Noel moduna geçiyor. Bizim de çekimimiz böyle bir güne denk geldi. Şimdi Gizem'le başlamak istiyorum bugünkü programımıza. Hem Türkiye'de hem Avrupa'da Türklerin yaşadığı aslında her yerde çok konuşulan ve tartışılan bir konuyu biraz konuşalım istiyorum. Avrupa'da Noel zamanı anne olmak, bir Türk anne olmak. Hem bunu konuşalım hem de çocukların din konusundaki, özellikle yurt dışında yaşayan çocukların, çok dinli kültürlerde yaşayan çocukların yaşadığı, karşılaştıkları zorlukları konuşalım. Sizin evde nasıl yaşanıyor mesela Noel? Oradan başlayalım. Evet, aslında güzel bir konu ve eminim Noel zamanı ya da dinlerin tartışıldığı her ortamda ailelerin çok ikilemde kaldığı, nasıl anlatmayı çok beceremedikleri bir konu bu. Ben de yanılarak ve deneyerek bulmaya çalışıyorum yolumu. Öncelikle birçok dine sahip çocukların olduğu bir ortamda çocuk yetiştirmenin dezavantajları var ama ben bunu avantaja çevirmek istiyorum. Çünkü çocukların birçok kültürle, birçok insanla, birçok profille karşılaşıyorlar. Aslında her dinin anlattığı, bence benim çocuklarıma bu şekilde çeviriyorum. Her dinin anlattığı aslında iyi insan olmak, ruhunu terbiye edebilmek, doğruyu söylemek, zor durumdaki insanlara yardım etmek, paylaşmayı öğrenmek. Dolayısıyla aslında bize bütün dinlerin öğrettiği felsefe bu. Bu sadece bize ait bir şey değil. Bu her kültürde bu şekilde. Dolayısıyla çocuk aslında birçok kanaldan aynı mesajı almış oluyor. İkincisi, bunun farklılıklarıyla çocuğun daha erken yaşta karşılaşmasının da büyük bir avantajı olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla kendisini belki de çok kökünün ait olmadığı bir ortamda kendisini rahat hissedebilme şansını yakalıyor. Ayrıca Noel zamanı, şu an tam Noel, yeni yıl geliyor. Bence bunlar çok güzel başlangıçlar. Bunu ben hiçbir zaman dini bir unsur olarak görmedim. Ülkemde de Ramazan vaktinde Ramazan'ın havasını her ne kadar çok seviyorum. Onun ayrı bir enerjisinin olduğuna inanıyorum. Hiçbir zaman da yanımda Ramazan'ı kutlamayan insanların kutlaması hissettiğini düşünmedim. Sevincimin paylaşmasını da hissetmedim ya da gerekliliğini hissetmedim. Ama hiçbir zaman hayır, bu Ramazan'ı kutlamıyor gibi bir algıda oluşmadı kafamda. Sanırım orada şöyle bir durum var. Mesela şimdi Avrupa'da ebeveynler, ben de yaşıyorum benzer bir durum. O yüzden mesela Türkiye'deyken işte Ramazan bayramları hani bütün ülke tarafından kutlanıyor. Evet. Yani sokağa çıktığında bir bayram olduğunu biliyorsun ve Türkiye'de yaşarken çok da farkında olamıyoruz belki ama Türkiye'de yaşayan azınlıklar var. Başka dinlere mensup insanlar var. O insanlar için belki de o bayramın kutlanılması ne ifade ediyor biz çok belki anlayamıyorduk. Ama şimdi Avrupa'da yaşarken görüyoruz ki bunun tam tersi. Noel zamanı işte okullarda, parklarda, her yerde bir Noel kutlaması ve bunun bir takım dini işaretleri de gönderiliyor ve bu sefer sen burada azınlık olarak kalıyorsun. Senin Ramazan bayramın kutlanıldığı zaman etrafındaki insanlara bunu çok fazla anlatamıyorsun. Evet, Belçikalılar çok nazikler bu konuda, takip ediyorlar, Ramazanınız kutlu olsun diyorlar ama çocuklar tabii okuldan geliyorlar, her yer Noel süslemesi yapılmış. Sen Nikola'yı soruyorlar, Noel Baba'yı soruyorlar. Mesela ne diyoruz çocuklara orada yani? Noel Baba var mı yok mu? Yani bunu ne düşünüyorsun? Şimdi bu tabii her ailenin tercihi, çok subjektif konular. Bu konuda bir formül vermek çok zor. Ama ben çok içerikten uzaklaştırmaya çalışıyorum. Noel'in bence bir sezonsal bir kutlama olduğunu düşünüyorum. Zaten çoğu yerde de diplomatik kutlamada zaten sezon kutlaması olarak gelir. Şirketlerde sezonumuzu kutlarlar, tatil sezonu derler. Dolayısıyla ben de bunu bu şekilde algılatmaya çalışıyorum. Çok o içerikten ziyade enerjisine, o güzel enerjiye odaklanmasını çalışıyorum. Benim için bir Noel marketleri gezilecek çok güzel yerler. İşte hediyeler geliyor ama bunun bir dinle alakası yok bizim evde. Ben o şekilde konumlandırmıyorum. Dediğim gibi bunun doğrusu ve yanlışı olabilir ama benim yapabildiğim, zaten annelik hiç bitmeyen bir sınavdır, meslektir. Tabii ki de mükemmel değiliz. Her insanda olduğu gibi her annenin de hataları, doğruları olabilir. Bu benim bulduğum bir yol. Noel ağacınız var mı evde? Noel ağacımız var. Her sene de onu yaratıcılıkla bir üst seviyeye çıkarmaya çalışıyoruz ama Türkiye'de de
Noel ağacımız vardı. Fakat biz bunu daha çok yılbaşıyla özdeşleştirmez miydik? Yılbaşı Evet. hediyeleri. Dolayısıyla bizim Yani evde sanki de yılbaşı hala... gecesi kurulur yani Türkiye'de. Bizde yılbaşı hindi yenilirdi. Hala yılbaşı hindi yeniliyor. Noel ağacımız hala var. Hediye heyecanımız hala var. Dolayısıyla Noel'in farkındalar, dini anlamını biliyorlar. Fakat pratikteki bizdeki kutlaması yeni yıla giriyoruz. Güzel bir enerji gerekiyor, tazeliyoruz kendimizi. Güzel başlangıçlar için güzel bir bahanemiz var şeklinde yapılandırıyorum. Çok dinli kültürde çocuk yetiştirirken tabii çok güzel hikayeler de geliyor başıma. Ya da ilginç. Geçen yıllarda çocuğum geldi ve başka bir dine ait olmak istediğini söyledi. Çünkü başka o dine ait çocuk demiş ki ben çok özelim. Ve benim sadece birkaç saniyem vardı güzel cevap vermek için. Ben bunu bir dini kavgaya çevirmek istemiyorum. Dediğim gibi bence dini eğitim bu tür platformlarda verilecek doğru yerler değil. Ve ben de hani özel çocuk olmanın ne olması gerektiğini anlattım. İşte paylaşabiliyor musun? Kardeşinle kavga etmeden oyuncaklarını paylaşıyor musun? En son ne zaman yalan söyledin? Yatmadan önce güzel şeyler düşünüyor musun? Ailen için güzel şeyler düşünüyor musun? Ödevlerin için ne yaptın? Ve sonra düşününce evet içinden güzel şeyler buldu ve özel olduğunu hissetti. Ertesi gün sınıfına gittiğinde ben bunları yaptım. Sen yaptın mı sevgili çocuk dedi. Ve karşıdan cevap gelmeyince eve çok döndü. Çünkü ben çok özel bir çocuğum. Çünkü kardeşimle oyuncağımı paylaşabiliyorum. Bunu hiç kimse yapmamış sınıfta diye gördü. Dolayısıyla dediğim gibi benim yapabildiğim strateji içerikten çok başka alanlara dikkati çekmek. Bununla çok hepimiz karşılaşacağız eminim. Çok zor bir süreç. Ama bunun avantajlarını da yaşamak ya da avantaja çevirmek kesinlikle bizim yaratıcılıkla beraber elimizde.